Чӑваш Ен хӑмла ҫитӗнтерессипе ҫӗршыври тӗп регионсенчен пӗри шутланать. Мӗн авалтан пуҫланнӑ ӗҫ паян та тивӗҫлӗ аталанать. Сӑмахран, Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳре 38 гектар лаптӑк ҫинче лартнӑ симӗс ылтӑна. Шӑпах халӗ ӑна пуҫтарса тирпейлес енӗпе хӗрӳ тапхӑр пырать. Урамра ҫумӑр ҫӑвать-и, вӑйлӑ ҫил вӗрет-и, ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченне пӗрре те хӑратмасть. Вӑрмар районӗнчи пӗрлешӳре хӑмла пуҫтарса илекенсем те кунӑн кашни сехетне, минутне сая ямасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп тӗллевӗ вӗсен – симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлесси. Хӑмли лайӑх та чун савӑнать. Ҫакна хӗрарӑмсемпе эпир 130 погонный метра утса тухма ҫӑмӑл пулман. Пурте тӑрӑшса ӗҫленипе ҫакӑн пек эпир хӑмла туса илтӗмӗр. Ӗлӗкхипе танлаштарсан хӑмла ҫинче ӗҫлеме халь ҫӑмӑл пирӗн. Халь эпир матка касатпӑр тракторпа, хӑмла ҫакатпӑр вышкӑпа. Халь хӗрарӑмсен те авӑрласа ямалли те, ҫулҫӑ иртмелли алӑпа. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансем кӑҫал пӗтӗмӗшле тӑватӑ ял тӑрӑхӗнче 38 гектара яхӑн хӑмла лартнӑ. Ӗҫӗ кӑткӑс та нумай тапхӑрлӑ. Апла пулсан та ку енӗпе аталансах пыраҫҫӗ вӑрмарсем. Хӑмлана ҫитӗнтерессине ытларах механизацилеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Тӗп тымарне уҫма, тӗп тымарне касма, тӗрлӗ имҫамсем сапма, вара хӑмлана ҫакма, ҫип ҫине ҫакма. Татма та, типӗтме те веҫ пӗтӗмпех машинӑсем ӗҫлеҫҫӗ, механизаци тунӑ вӗсене, механизациленӗ. Кӑҫал пӗрлешӳре ҫӗнӗ техника та туяннӑ. Хушма икӗ трактор, навес оборудованийӗсем пулни ӗҫе самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫапах техника ҫынсӑр ӗҫлеймест. Ял халӑхӗн пулӑшӑвӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫлекен ҫынсем пурри савӑнтарать пире. Ӗҫлекен ҫын нумай, пӗтӗм ҫӗртех тупӑш примерно пӗлтӗрхинчен чут сахалтарах ӗнтӗ, мӗнле калас, засуха пулчӗ. Ну, нумаях мар, примерно гектартан 18 центнер тухать кӑҫал. Пӗлтӗр 19 пулнӑ пулсан, кӑҫал 18-сем. Ну, пӗлтӗрхипе танлаштарсан начарах мар тесе калас килет. Пухса кӗртнӗ, тасатса тирпейленӗ симӗс ылтӑн вӑхӑт иртсен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне саланӗ. Ытларах ӑна ҫӑкӑр пӗҫерме тата сӑра тума туянаҫҫӗ иккен. Вӑрмар районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.